Taklaini mo chongmari agini slai belai kheno juda. Chwng kunu din uansugwi manya. Chwng taklai omo hai khe chwng vote ma rwlaina hwnwi. Chwng o jorao Tiprasarokni ei je last chance, one last fight. O jorao phano chwng jodi chwng kha silaiya khai, chwng kintu chini belai kheno bwskango birman tongo. 2026 o delimitation wngnai. O delimitation o chwng jodi 20 ni 30, borok 40 ni 80 ba 70 wngwi thangkhai, o Tripura hasteo tabuk je Tiprasano samung nang tongmani, 2026 ni poro tai nono samung nangya wngsinai. Samung nangliya mane nwng uansukdi. Bo jaga chwng thang sogwino. Chwng bwswk oroi poroi nangno. Tabuk Mizoram ni oro chwng Bru rokno je settlement rimani, a settlement phano manglak. Aswk jora hamya phai tongo. Boni bagwino chini bubagra saka, taklai mo 2023, omo kaisa chance tongo chini. Omo kaisa jora kaham phai tongkho. Boni bagwino chwng thansa mano. Norok jotono sai mano, BJP, IPFT jut sorkar, bumung se jut tong phano, abo jut soi wngliya, khub logra jogra wngkha. Iya khai bhai khe Ompi o, Pathor Kanya logi logi tai khe Sindhu Chandra bachai tongma. Abo khub jut wngmana khlaikha. Yango Prem Kumar bachai tongo. Tai kaisa Biman Reang no bachari tongo. Oboni bagwi borok bo khom khom ma tongya. 2018 o Tiprasani vote bai je sorkar gothon khlaimani, aswk sosta khai je khlaimani, tabuk kintu aswk sosta ya. Bai kuthuk. Boni IB report, boni police report, boni party ni report. Nai nai mani 15 lai manya. 15 lai manya BJP rok. Boni bagwi no tini borok kobor waisa laio. Miya 7000 koti rang sokai bo, 700 koti. Phailing do, rang yapharo, yachaknai kwrwi. A rang o taisa hai hai, pokoto tei kubu. Bikas dike lab nangnai, bo to bebsa khainai bla. Bo rangni bebsa khainai bla. Boni bagwi no bini khe lab. Tabuk tabuk lamani borokno bo siniba. Pa no kam phalai tongsa, nang aro twi daman. 5 bosoro ekta kok sungliya ba lamani chini mwkhwino phalai rokno. Tabuk khai aswk maya kanna, bapre ba. Ha saka tai kwrwi khe bo hai. Bo sai mano je somotolo wanjwini bisingo birat ekta tophat tanglai tongthok. Pharak wnglai tongo tabuk. Bo sai mano je oroni Doctor Atul Debbarma tamni bagwi tinni dol wngkha. Boni bagwi ekta birat ongso vote tanjaknai. Boni bagwi no bo tini onyo rokom uansugwi nai. Boni bagwi chwng je sakhai phano wngthok, chini voters rok belai belai khe dakti thangwi line ma romwi nai. 12ta 1ta pore khe chini vote ma painai. Ar jodi no chwng jodi na tongra khudi, khopsa nwng thangra na, mai chai thangra na, kaka sok phaio, mai kisa abo a kwrwi, abo kwrwi. Tangwi sai de man, 1ta rokni pore kheno, are, EVM machine kharap hoise to, are, omok hoise to, aro ekta birat ekta chokranto khai mano. Abo simi se bono asthani. Tini chini jara agent wngnai rok, polling agent wngnai rok, maratmok smart mangnai. Nangkha khe adha ghontar por por EVM o thangwi ma nainai. Karon chini aro emon androso emon bhabe sinjaknai. Chwng khe onek somoyo androso rwdi hinkhai, a androso markha ono swprakgwi tongwi. Pungya, pungya, pungya. Hingke borok pungnaisa jesa bang situng pungsari kwlangkha hingke pet pet thangma. Nana nang borok rikha sa aro no rikha ta. Nini bwswk jora twi, nini vote nosto wngno. Boni bagwi no chwng tabuk chini number jehetu 3 number. O 3 number ni je androso no chwng puila ni simi no 100 jon prottek polling bo chwng 100 jon no koma khainai. Volunteers khlainai lama ni simi no o nana, o jetha, o toi, o moi chwng borokno phwrwngwi ma tongnai tabuk tei bo. Jodi abo je phwrwnglaiya hwnkhe chini vote nosto wngnani sombhabona tongo. Ekta vote mane sangatik vote. 2003 o norok sai mankha. 2003 o da buphuru jani chini Rajendra bai Rajendra ekta vote bai se phalaio. Boni bagwi no chwng chinta ma khainai. Tini BJP rok kwtal kun kok rikha tongo. Agi to kwcham kok sai thangkha. O ghore ghore rojgar, 340 taka rega, bwrwi sikla rokno 400 taka, 2000. Aborok tabuk kwrwi khe borni. Tamo sasinai borok tabuk ekta matro kok. Delhi ni Amit Shah phaibo a kok, nini Narendra Modi phaibo a kok. Nongni ST no chwng tamni bono Rashtrapati rikha bwle. Rashtrapati chwng aro, a Rashtrapati no chwng bini yakungo twi susu nungwi tongmani. Abai khe borok banchi, bo borok tongwi khe chwng borok tongkha. Abo bai chini kung chungnani kok kwrwi. Bwswk thangwi mwsalaikha takhurok. Boni bagwi no chwng khama khaio. Hari, chwng thansa mangnai, thansa khlaiwi mo chobano chwng kwplai mangnai. O chobao chwng kwplai wngkhai chini Tiprasarok mwthangjak sinai. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song phung phungo jotono jani jani mwtai mani mani suriwi jotono kwthar nongni vote marinai norok. Norok jotono saimano chini bubagra tabuk sara Tripura guriwi tongo. Bubagrano tini o BJP rok emon babe kirijakha. Thuwi muktwi thangya, bubagra khe thus thuya, borok khe thuya mang tongsu. Delhi poito kirijak, tamung nai tamung ya. Boni bagwino chwng bo sao. Phaidi, jora kwrwi kha. Tini ni pore tai hoito aswk jono soba wngla. Chwng jotono thansa khlaiwi chini Andhra somaio jeno kunu motei phano bul wngyawi kaham kai je tongmani no chwng vote rinani chwng ma chai tonglainai. Omo hai khlaiwi chwng sara Tripura ang guri naikha, taklaini je hawa, yang nini mono, Sabrum mono, Julaibari, nini yango Korbuk, Santir Bazar, omo hai khe nini Bagma, Ompi, tabuk nongmok Krishnapur, Asrambari, Asrambari ni pore yang Kalyanpur, nini yango Ramchandra Ghat, Simnani kok rok tai saila kwrwi, chwng khe 150% pass, aro tai kunu sondeho kwrwi. Mandai, kebo dar maliya, takai puila, Tiprasani bisingo ancholik dolni khoroksa MLA puila nongkhornai hwnkhe Swapna Debbarma. Omo hai khe chini bubagra je jaga basa bo, Jompui ni kok rok tai tam sasinai ba, abo khe 100 misa 100 lai thaka. Omo hai khe nini wanai tongmani chini Golaghati, Golaghati ni pore Choilam, a bwkhnai bura, ba ka bwkhnai kuphursa, upo mukhyamantri, engkhai je lama lama gurwi, buini dukano chana susu khosa sai tongsu. Mane kisa kring no hata. Omo hai kothona wngwi tongkha tabuk tei bukhuk song. Ayo thangni Hongso Tripura. Agi chini logi phai phuru ang bono Kongso Tripura ma tong tei pek pek lai sini tamo. Aboni pore chini abo ani bati jang khlaio. Aboni pore chini Paul Dangsu. Omo hai khlaiwi Somotol bai Tiprasa amchai bai, kwbang vote bai, kwbang seat bai, Tipra Motha, Tripura o sorkar phai tongo. Hambai, dhonnobad.